No i siemka, i elo Benz, i ja jestem Niklaus, a to jest jedyny w swoim rodzaju materiał, pierwszy w Europie Środkowej, Górny Śląsk, Bytom, Centrum, Sniper Ghost Warrior 3. Gramy, bez zbędnej gadki. Pokazuję ustawienia, żebyście się nie pytali, takie są wszystko. Główna, nowa gra, ja jestem doświadczony w strzelankach. Prolog. Dobra, dawaj. No i zobaczymy, Przynajmniej nie WW2. No właśnie szkoda, a nie przynajmniej. Propaganda czerwona. Po polsku jest, bo to polska gra. Czy to nie jest takie pewne, że jak jest polska gra, to będzie po polsku. Ale ta jest. Także może nawet będzie fajna. To 3 minut się ładuje. Tak? Na YouTubie sobie przewiną. Tam jest taka super opcja na YouTubie, że można przewijać. Której na streamach nie ma. Także będą otwarte mapy, w sumie nie wiem. Góry skaliste Colorado. 19 lot Timu. No, to tak się witasz ze swoim przełożonym, żołnierzu? Wiedziałem, że to ty. Pomyślałem, że spędzę ostatni dzień w kraju ze swoim młodszym bratem. Denerwujesz się? O Luz. Boże. Ktoś musi wygrać tę wojnę. O moje buty, że trafię 5 celów 5 kulami. No, nie wiem. Co jest? Poszerzyli wasz trening o bójki na pięści? Tamten wyglądał gorzej. No, słyszałem. Posłałeś go do szpitala. Co on ci zrobił, młody? Nieważne. Poszło o dziewczynę, młody, oby była tego warta. Zrozum jedno. Niepotrzebnie martwisz mamę. To ty będziesz głową rodziny, gdy wyjadę do Afganistanu. Dlaczego oni się uparli na prerenderowane scenki? Drogi Boże, XXI wiek. Nie zrozum mnie źle. Armia dobrze nas karmi, ale... Cholera. Stęskniłem się za tymi skrzydełkami mamy. Pamiętasz naszą zabawę w chowanego? Ciężko zapomnieć. Byłeś beznadziejny. Pamiętam, jak my kiedyś... Rob? No weź, Rob. Robert? Okej, brachu. Pokaż, co potrafisz. So far I am not impressed. Ja nie wiem, dlaczego oni zrobili cutscenę taką, jak się robiło 10 lat temu w grach. Dosłownie 10 lat temu się takie cutsceny robiło. Prerenderowane i to jeszcze tak, że wyglądają gorzej jak sama gra. Przecież to jest nie do pomyślenia. Takie cutsceny się robiły, jak gry były brzydkie. Na miejscu za 2 minuty. Co, serio? Przymknij się! Czy nadal się tym zadręczasz, harcerzyku? I nadal wleczesz ten stary kawał blachy? To bardzo poetyckie, Robert. Ja przynajmniej mam jakieś sumienie. O, tak to już jest w życiu. Niektórzy obrywają za nic, a innych się za to nagradza. Nie jest Dzięki, ci Ryczek. smutno i samotnie, kiedy w nic nie bierzesz? Ty jesteś idealny żołnierz. Naiwny, łatwowierny, potulny. Robisz co każą. Wedle rozkazu. Tak jest, tak ser. Hej! Wierzysz w ideały, gdy ci to na rękę. Huczny ślub kościelny, gwardia honorowa,
Mila przyjęła twoje nazwisko, To był jej pomysł. a ty się na to zgodziłeś jak posłuszny żołnierzyk. A ty skąd to wiesz? Nie było cię tam. Ale dzięki za prezent. Zaraz, nie przysłałeś nawet żadnej kartki. Nie pasujecie do siebie, Robert. Mówi to ktoś, kogo najdłuższy związek trwał 6 miesięcy? Nie jest ci smutno, że jest z ciebie taki kutafon i mądrala? Zbliżamy się do celu. Jakie rozmowy. Gotowy! Poważne. Tylko się tam nie pozabijajcie. Nie chciałbym powiadamiać mamusi Nord. Tylko tam nie szalej! A ty nie bądź sztywniak. Mówię serio. Kurewsko się jej boję. Zdaje się, że wszyscy się jej kurewsko boją. To właśnie dzięki temu wychowała takich twardzieli. No, przynajmniej jednego. Ta, od razu wiadomo, którego. Spokój tam! Macie zniszczyć broń biologiczną i wracać. Raz, dwa, bez węszenia. To sprzęt z czasów zimnej wojny, więc kto wie jakie to świństwo. Dobra. 3, 2, 1, jazda! Jazda! Jazda. Rozgwiazda. Dobra, granica rosyjsko-ukraińska. W sumie tego się spodziewałem. No i tu Cześć, gra Nadia. wygląda kurde Tak, okej. słyszysz mnie? Odbiór. Głośno i wyraźnie. Słuchajcie, JSOC chce... Czekajcie, ja bym tą kamerę, ja bym zrobił taki myk. Ja bym to dał gdzieś tutaj. Edycja na żywo, moje ulubione. Angielskiego dubbingu nie da radę włączyć. żebyście przeniknęli do opuszczonego Chyba, że- kompleksu wojskowego i zniszczyli skład broni biologicznej. No. Bądźcie ostrożni. Bez odbioru. Kurde, Bez odbioru. zasłoniłem mapę. Tak, jest 60 FPS-ów. Muszę, widzicie, życie streamerskie. Nigdy nie wiesz, czym cię zaskoczy. Na przykład, że gra będzie miała radar na dole, czy coś. To jest życie. Idź przodem, Rob. Rob! A czekajcie, ja nie zablokowałem sobie klatek, a na streamie powinienem był zablokować. W tym jakoś źle ta gra działa na OBS-ie z tego co widzę. Blokowanie klatek nie pomogło nic. Tak mają gry na CryEngine na OBS-ie niestety. Zamiast 60... Ja mam w grze 1 miliard klatek, a wy macie 45. Niestety. Ale wygląda to ok, bardzo. I fajnie, naprawdę. Kurde. Konkretnie. Tak kryzysowo, ale naprawdę ładnie. Jakieś pistola. Z góry będziesz fajnie. mieć lepszy widok. Zrozumiałem. Zmysł zwiadowcy. Wow. Co to? No ja kurwa wiem. Jakiś poligon? Dobra, rozejrzyjmy się. Kurwa, nic nie widzę. Ale brzydko mówią, Jesteśmy nie? za daleko. Musimy znaleźć lepsze miejsce. Może tam, krawędź po prawej stronie kopuły, widzisz? Może tam. Tak, ale nie wiem, czy będzie coś tam widać. Przekonajmy się. Let's see. Ostrożnie. Kamienie mogą być śliskie. Ty pierwszy. Zawsze pierwszy. Jesteś odznaczony krzyżem marynarki. Ja tego nie chciałem. Ale mam zmysł. A, jasne. Idź już, bo szkoda czasu. Czysty zmysł. Widzisz? Żaden problem. Dobra robota. Ej, fajne, taki asasyn i no z pierwszej osoby. Na razie mi się podobuje. Cutsceny zapowiadały dramat, ale to co Tak, jest tutaj jestem jest... po drugiej okej. stronie. Ja też. Dalej. Szkoda Zadanie naszego wykonane. czasu. I taki dupny znaczek jak ze starych jakichś medali i tak dalej. Wykonałeś zadanie, hurra, hurra, hurra!
Jakieś pieprzone miasto dup. O, jakie lubisz ciszy, ślizgi co? fajne W tym są. zawodzie Patrzcie. cisza oznacza zagrożenie. Nawet się rusza trawa, jak się w niej łazi. No, graficznie powiem wam... Kurde, zachód. Nawet nie widać, że to Polaki robili. Oczywiście żartuję, w sensie, no, wygląda spoko. Kiedyś polską grę można było poznać łatwo, wyglądała chujowo. A teraz już tak nie ma. Kurde, wilki! Nie żyje. Naprzód. Jakiś dziwny ten wilk. Wygląda na 20 FPS-ów na streamie. Okej. To nic wam nie poradzę na to. U mnie wygląda dobrze. Cholera. Przez to nie przeskoczymy. Kiedyś by ci to raczej nie przeszkadzało. No. Co teraz? No i co teraz? Daj mi się rozejrzeć. Mój zmysł podpowiada coś takiego. Masz lepszą amunicję. Użyj naboi wybuchowych. Lol, what? Naboi wybuchowych? Seriously? Proszę. Dobra robota. Ty idziesz przodem. Sierżancie Nord. Uważaj. No tak, wiem. Wyluzuj. Ty dobre. Dość stabilne. Mimo to, uważaj. O, daj spokój. A w ogóle tak jakby co, to nie mam do tej gry żadnych uprzedzeń. Nie mam do tej gry nic. Jestem w 100% obiektywny. W poprzedniej części nie grałem. Słyszysz? Śmigłowce? No, chyba są coraz bliżej. Wychylaj się. Kamerkę na prawo? Nie mogę. Nie mogę jej dać na prawo. Szybko! Za tą skałą! Szybko. Coś mi w tym wszystkim nie gra. Złe przeczucia, co? Ciu! Patrz! Wilki! Mówiłem, że coś nie gra. Teraz wierzysz? No i miałeś rację. Teraz wierzę. Chyba są zajęte pożeraniem czegoś. Nie powinniśmy ich zabijać bez potrzeby. Przejdźmy przez krzaki. Dobra, idziemy. Ostrożnie. Mogą nas zaatakować. Nie Mogą. zaatakują. Zajęły się truchłem. Racja. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Za mną. I w ślizg. Najlepsze. Na prawą się przeskakuje? Znalazłem ślady stóp. Ciekawa To świeże. mechanika. Coś musi być. Niedaleko stąd. To wszystko? Ty jesteś tropicielem. Coś z nich widać? Tak. Buty wojskowe, 2 ludzi. Chyba żołnierze. Armia? Tajemnicy? Zwiadowcy? Sądząc po krokach, Ej, są ja mam jakieś zorganizowani. A po głębokości Ja mam śladów jakieś taszczą coś ciężkiego. widzenia. Myślisz o broni? Tak mi się zdaje. Ja jestem jakimś duchem. Przygotujmy się na najgorsze. Cholera. Chyba pora wziąć się do roboty. Zachowaj czujność. Demony mi Nie da się podpowiadają, pójść. co mam robić. Widać stąd placówkę. I 2 najemników. Weźmiemy ich z zaskoczenia. Zdejmę tego jebańca przy krawędzi, a ty tego przy ognisku. Chodźmy. No to chyba stąd mogę, nie? To jest 5 metrów stąd. Co mam... Co ty robisz, gościu, w ogóle? To łatwizna. Na pewno jest więcej. Uważaj.
A, no proszę, ale A można szajs. się czołgać? Masz, weź to. Jeśli stream ma być ciekawy, to idź na Rambo i wal do wszystkiego, co się rusza. A może kolego, idź już spać, co? Takie mam zalecenie. Co tu można robić? Weź ciało. Spadnął. Co robimy? Weź drona. Daj drona. Masz, bierz drona. Pora na zwiat. Wiesz, jak się używa tego cudeńka? Na pewno sobie poradzę. Oczywiście, że wiem. Może żaba. A to ten silnik graficzny. Może będzie żaba. Ale Crysis dobrze działał na OBS-ie, a to na OBS-ie działa tragicznie. Znaczy, tragicznie to nie, ale... Ale poniżej Najpierw oznacz 60 wszystkich spada. wrogów. Mam pierwszego. O, następny. Cel zauważony. Co mi się stało? Cel potwierdzony. Dobra. Dobra. Co to było? Nie wiem. Widzę drona! Mamy... Ojej. Kurwa, zauważyli nas. What? Cholera. Tego się nie spodziewałem. Widać stąd placówkę. I 2 najemników. Weźmiemy ich z zaskoczenia. Zdejmę tego jebańca przy krawędzi, a ty tego... To łatwizna. Na pewno jest więcej. Uważaj. A, No proszę, ale szajs. Ale szajs. No niezły szajs. To niezły szajs. masz, weź to. Dej mnie to. Masz, bierz drona. Pora na zwiat. Wiesz, jak się używa tego cudeńka? Na pewno sobie poradzę. Ej, fajną masz tą snajperę. Nie zamienisz się? Mam pierwszego. O, następny. Cio, cio, będzie dobrze. Dobra. Muszę sobie to ino elegancko opanować. Troszkę się tym niewygodnie Cel lata. potwierdzony. Jeszcze jeden musi gdzieś być. Dobra, wszyscy oznaczeni. Sprowadź drona. A wrócić to już można tak. Bzz. Idealna pozycja dla wsparcia. No, wiem co robić. Pamiętaj, tylko cicho. Trzeba zdjąć ich jednego po drugim, nim się połapią. Fajnie, można sobie Skupienie, postawić. staruszku. Można sobie Pierwszy postawić cel na dachu, karabin na tym. 270 metrów.
Fajne, fajne. Dostał. Potwierdzam. Cel na dachu. Nice one. 180 metrów od nas. Stój wreszcie. 150. Zlikwidowany. Potwierdzone. Trzeci cel. Patrol. 160 metrów stąd przy strumyku. Kropka za Zaczekaj bardzo na pomaga. dobry moment. Nie, bo ja jestem lamus. Wolę z kropką, powiem szczerze. Ile 190, czyli na 200, dobra. Ostrożnie. Ostrożnie. Rozdzielają się. W glace. Cel zdjęty. Potwierdzam. Drugi. 160 metrów od nas. Nie żyje. Szkoda, że nie ma tego, Piąty cel. co w snajperze 200 metrów. Elicie. Wiecie czego? X-raya. Czekaj. Zbliża się pojazd. Namierzyłem 6. cel. Musisz się skupić. Będziesz mieć tylko jeden strzał, więc się postaraj. Dwa cele zdjęte. Niezły strzał. Zjedźmy po linie. Dobrze. Na razie powiem wam spoko. Tylko mam takie strachy na przyszłość, że to może być monotonne potem. W sensie, że tu się cały czas będzie robiło to samo. Gdzieś dochodziło, sprzątało ludzi, i tak dalej, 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 i tak dalej. W sumie, wiecie, nie oczekuję tutaj, żeby były na przykład wyścigi samochodowe, albo nie wiem, spływ kajakarski, ale... O, zobaczymy. Na dole. Ja także. Za mną, brachu. To gdzie pojechała Cześć, twoja na żona? dole. Do Iraku? Turcji? Mila? Jest w Kongo. Robi reportaż o jakimś lokalnym wataszce. A, słyszałem. Oddziały specjalne chcą zbombardować tego sukinsyna. Nie lubię Nie tego martwisz słowa. się? Nie, to Wataszka. twarda laska, choć wygląda delikatnie. O nie, dys... Ale gra jest ładna bardzo, to muszę przyznać. Zbliża się pojazd. Widzę kierowcę. Zostaw to mnie. Czekaj, może coś wie. Jak coś wie. O czym? Wizja Hitmana. Jestem na miejscu. Tak, mam towar. Zaraz ci go przyniosę. Nie spotkaliśmy się. Mieli tu na mnie czekać. Dobra, sprawdzę to. Aha! Myśmy go mieli przesłuchać, nie? Dzięki, Robert. Makłowicz. Fajnie, żeś zrobił.
Wykryto intruzów. Jebane kamery. Wiedzą o nas. Nie ma co zachowywać ciszy. Dobra, zróbmy porządek. Przepraszam. Nie chciałem. O! Dalej. A, tu już się nie stoimy. No to fajne znaczniki. Wchodzimy. Przyjąłem. Kiedyś testowali tam broń biologiczną. Musicie wysadzić to wszystko w cholerę. Jasne. Dobra. Wykryto intruzów. Aha! Jebane kamery. Wiedzą o nas. Nie ma co zachowywać ciszy. Dobra, zróbmy porządek. No nie ma, no. A to nie moja wina Idź z jednak. przodem. Czyli tak być musi. Najemnicy. Ilu? Dalej. Kurde, nie stawiaj tego tak. Ach, ten Robert. Zawsze taki był. Ach, ten Robert. Dobra robota. Łatwizna. No, No, ty? Pamiętam, że miałeś tam jakąś w Afganistanie. Może miałem. Jakaś Lea chyba. Lidia. To dlaczego nie... Odpuść, Rob. No dobra, nie było tematu. Lyja. Lyja, co nie chciała wziąć do ryja. Przepraszam. Głupi rym i prymitywny, ale jedyne co mi przyszło do głowy. To się pokajałem przynajmniej. Nie? To się liczy. Skorzystaj z kamer. Dostaną w dupę na własnym boisku. A teraz oznacz wszystkich wrogów. Oznaczeni? To idziemy. Co? Już? Aha. Szybko. Tak, wejście jest dokładnie tutaj. Nasz cel powinien być gdzieś w tej okolicy, John. Ruszajmy. John, żonu. Kurwa, Robert. Ty geniuszu. To jest geniusz, Idziemy. ten Robercik. Już go lubię. Dobra, podłóżmy tu ładunki. Ty wiesz, jak to się robi, prawda, brachu? Nie. Nie no, seryjnie, nie wiem. Pilnuję drzwi. Pośpiesz się. Ale ja nie umiem, Robert. Najemnicy. Ognia! Gdzie? Tam. A, tam. Leży. Robert, jaki interaktywny. Tam. Zlikwidowany. Dawaj, John.
Jest śmigłowiec! Czemu to jest John przez... Co jest, J-O-N? Broń, ale już! Uważam, panie North, że najlepsi mają też najwięcej szczęścia. Raz. Dwa. Ej, ruski nie ma takiego śmiesznego akcentu, panie Nord. Ja pana muszę Do ubić. następnego, panie North. Ja Nie pana zabijać. muszę ubić, panie Nord. My zabierzemy pana brata i my go będzie przesłuchiwali. A potem podbijemy świat. Dziękuję za hosta od Kyca. To jest tak, to tak trochę nie pasuje, nie? Tak teraz tak. Jakie te loadingi są długie, ja pierdykam, choby tu był, nie wiem, otwarty świat jak w Skyrimie. Brzmi słowiańsko. Ale jak słowiańsko, jak to w Gruzji jest? Co to ma ze słowiańskością wspólnego? Gruzini to są Słowianie? Myślałem, że to jakieś te Mongoły albo jakieś tam... Przecież to nie jest w żadnym języku słowiańskim chyba śpiewane. Jest otwarty świat? No dobrze, no to by uzasadniało loadingi takie. Sztuka wojny, nic trudnego. Dowiedz się, gdzie jest twój wróg. Jak najszybciej do niego dotrzyj, uderz na niego z całą moc. Dzięki. North, tu baza JSOC. Wysyłamy współrzędne najbliższej kryjówki. Lol? Znajdziesz w niej sprzęt i informacje o misji. Powodzenia. JSOC bez odbioru. Ale jajka. Nie wiedziałem, że tu będą auta. A jest zmiana kamery? Nie ma. Witam. Czego ci chcesz? Ej, Bayer! To jak w Ghost Reconie. Gwiazda polarna. Zgłoś się, gwiazda. Tutaj Whisky A Fox są jakieś Sierra. poboki. Co? Frank? Jesteś na linii? Pilnuję, żebyś czasem nie nawiał. Ej, wszystko cacy. Robię co mi każą. Wszystko cycy Słuchaj, cacy. Przykro mi z powodu twojego brata. Cycaty z cacyta. Dobra, A, to jak jest, stoimy z misją? to jest fast A travel. sztab ci nie wyjaśnił? Tak, wyjaśnił. Chcę, żebyś ty to powtórzył. Tak jest. Spory wzrost O, działalności karabin. separatystów w tej części Gruzji. Sytuacja niestabilna, sztab ma rację. Ci ludzie są lepiej wyszkoleni i mają lepszy sprzęt niż zazwyczaj w operacjach tego typu. Szykuje się coś większego. Na ich czele musi stać jakiś kozak.
Silny, cwany i wszyscy boją się go tu jak jakiegoś rozgniewanego bóstwa. Więc musimy podpalić im trochę ognia pod dupą. Pokaż im, jak wygląda się na tył prawdziwe patrzeć. oblicze boskiego gniewu. Cień i przerażenie. Tak jest. A czym oni gadają w ogóle? Szczegóły dotyczące misji znajdziesz na swoim Jakieś laptopie. pierdołę. Pierwsza misja już czeka. To bezpieczna, szyfrowana linia. Nie potrzebujemy starych kryptonimów. Ja sobie z ciebie robię, człowieku. Nie rób Bez sobie odbioru. jaj. Cześć. Bez odbioru. Nie, grafa jest zajebista w giereczce, to trzeba przyznać, jestem zaskoczony miło. Wykorzystali tego CryEngine'a bardzo solidnie. Oj, nawet destrukcja otoczenia trochę jest. Cywile są. Ja oczywiście, wiecie, jako stary praktyk byłbym chory, gdybym nie dokonał tak zwanego testu organoleptycznego. I tak można bez tego, bez konsekwencji? Tak? Halo? Halo? To chyba Polka Nie jest. słyszę cię. Słyszysz? Dobra. Nie, Polka, bo po polsku mówiła, nie? Ale fajnie, bo przeważnie w grach to jakieś takie debilizmy typu o, nie możesz zabijać cywilów, bo ty jesteś dobry. A może ja nie jestem dobry wcale? Niklaus spacyfikuje godzińską wioskę. Przepraszam. Nie, to już tak nie będę robił. To tylko tak było testowo. Te wspinanie mi się podoba. Bardzo taki przyjemny system. Zręczny. Fajny. Ciule, Izus, ty to Tomb Raider. My są w katakumbach. Kurde, nie podoba mi się jak ta gra działa na OBS-ie. No niestety czasem spada do 50 FPS-ów. I to jest widoczne. Ale jakoś to musicie przeżyć. Niektóre gry na CryEngine tak mają. Źle się streamują na OBS-ie. Skrytka z bronią. Mogę se modyfikować, mogę se tak. Mogę se wszystko, mogę se łuk wziąć nawet. Mogę se kurde wybierać, przebierać. Mogę se brać gadżety. Przykład mogę se... Aha! Nie brać! Mogę kupować za pieniądze. Kupię se granatów. Z 5. Dobrze, a co ja tu mogę sobie zmodyfikować? Przykład na razie nic. W zasadzie. Kamuflaż kupować. Ja chyba podziękuję za tego typu bajery. Przynajmniej na razie. Mogę sobie różne rodzaje amunicji kupować.
gadżety. Myślałem, że to jakieś dildosy będą sprzedawać. Odpocznij, żeby uleczyć rany. Ej, to jest jak we Far Cry'u normalnie. Nie żartowali, jak mówili, że to taki Far Cry. Miasto górnicze. Bardzo śmieszne. Tak do takiej 14. Już? Użyj laptopa. Dobrze. Fajny laptop. 2 pieczenie. Poznaj mechaniki, postaci i frakcji, cele misji. Czy chcesz rozpocząć misję? No tak. Przepraszam bardzo. Słuchaj, John. Pierwszy cel to Arsen Kowacz. Jest wysoko w hierarchii separatystów. Kowacz. Według wywiadu to brzytwa z Borżomi. Wyciął w pień całą wioskę, potem puścił ją z dymem. Zginęło 1500 osób. Dobrze, że ja nie Mam morduję. 1500 gruzińskich lari. Jeden lari to ile? 40 centów? Może przybije banknoty temu chujowi do klaty i napisze na mordzie zapłata za Borżomi. No i wtedy będzie jasne, że jak ktoś zabija niewinnych cywilów, to dostaje konkretną wypłatę. Zrozumiałem. A drugi cel? Handlarz bronią. Igor Zajcew. Rosjanin. Najemnik należący do gangu kryminalistów. Dba tylko o pieniądze. A zapłatą za grzech jest śmierć. Dokładnie tak jak w Biblii. Wyrżnę na nim rozdział i wers. Nie wiemy dokładnie, kiedy zjawi się tam Zajcew. Dlaczego? Więc może przygotuj punkt obserwacyjny na pobliskim wzgórzu. Cień i przerażenie. Przyjąłem. Nie podoba mi się to, co oni gadają. To jest jakieś takie dziwne. W zły sposób. Co robiłem przed chwilą? Nie pamiętam. Ty pa! Jesteś prawie na miejscu. Zaznaczyłem punkt snajperski na GPS-ie. O kurczę. Przepraszam. Szczerze mówiąc, nie tak to miało wyglądać. Ale upolowałem tego. Daniela. Ej, trochę się to z The Hunterem może kojarzyć. Dobra, no to za karę będę teraz łaził z buta. Wybacz mi, Ojcze Bożem, zgrzeszył. Jaka była najbardziej szalona, ekstremalna rzecz, jaką zrobiłem od początku 2017 roku? Zjadłem konserwę turystyczną, nie będąc turystą. Władziu. Było blisko. Dotarłem. Zajmij pozycję. Będę cię informować na bieżąco. Dobra, przygotuj się. Masz trochę czasu przed przybyciem celu. Rozejrzyj się przez lunetę. Dobrze. Mogę się położyć. O, cygarety nawet mam. Kurde, trzeba trzymać. Wróg w zasięgu wzroku. Przyjąłem.
Rozejrzyj się i wstrzymaj ogień do czasu przybycia celu. Zrozumiałem. Co tu pisze? A3 pycy... Nie umiem przeczytać niestety. Mają moździerz. Są przygotowani na taki atak. Zbyt wielu strażników. Nie wychylaj się. Nie wyrychlej się. AZS Gorioce. Okej. Ale jaka Gdynia. Jest snajper obserwujący teren. Same dobrze wyszkolone skurwysyny. Może lepiej będzie go sprzątnąć, zanim zrobi się tu gorąco. Twoja decyzja. Czekajcie, gdzie jest moja kropeczka? Nie ma mojej kropeczki? Zjebałeś sprawę. Nie daj się zabić, dobra? Cel zaraz tam będzie. Czekajcie, zjebałem sprawę, wiecie? Przygotuj się. Tak mi powiedzieli. Ciem celu. Rozejrzyj się przez lunetę. Dobrze, Muti. Wróg w zasięgu wzroku. Wróg. Przyjąłem. Rozejrzyj się i wstrzymaj ogień do Czemu czasu nie mogę przybycia celu. zbliżać sobie? Zrozumiałem. O nie, jak jakieś Mają kurde moździerz. robokopy. Są przygotowani na taki atak. Zbyt wielu strażników. Nie wychylaj się. Dobrze. Nie będę. No brzydko mówią strasznie, matko bosko. Kurdy. Takie rzeczy brzydkie. Łoszkliwe. Idźcie to, jak to takie gadać coś. Dobra, kiedy ten cel przyjedzie? No tam był snajper. Sprzątnąłem ich snajpera. Ukrywał się nad stacją. No. Szybko poszło. Rozglądaj się dalej. Chyba go mam. Wygląda jak Kowak. Pasuje do opisu. Czekam na potwierdzenie. Potwierdzam. To Kowacz. No niezły Kowacz. Pojazd celu zbliża się do pozycji. Jest oddalony o jakieś 250 metrów. Przygotuj się. Czy mam go ciulnąć? Czy nie? Z samochodu wychodzi jakiś twardziel. To Zajcew. Czekam na potwierdzenie. Wasili Potwierdzam Zajcew? tożsamość. Czekaj na dobry moment. Może zdejmiesz obu naraz. To jest Możesz strzelać. Jasne. Jaka jest ten Zajcew? Ej, to wybuchnie. Czekaj. Czekaj, Zajcew, stój! Dobra, mam Zajcewa. Cele nie żyją. Potwierdzam. Opuść teren. Zdupił rzech, ale okej.
No przyjemnie. Ty, wykonałem misję. Potwierdzam 2 zabitych. Sytuacja była niepewna, ale odsłonili się. Dobra robota, sokole oko. Dzięki. Kogoś Chyba tam- zasługuje teraz na odrobinę swobody. Kogoś, Wywiad donosi, że widziano gdzieś tu Roberta. kogoś tam zabiłem. Przecież to mój brat. Odmawiam, żołnierzu. Nie ma go teraz na naszej liście. Rozumiem. Zgadzasz się? Tak, zgadzam. Nie rozpraszaj się. Złup Dość ciało. mamy problemów do rozwiązania. Zauważyliśmy duchy w kryjówce. Czujniki ruchu wykryły sygnał. Jak dużo? 3 albo 4. Zasadzka? Albo najazd. Możliwe, że kryjówka przepadła. Trzeci zajazd Cholera. na Litwie. Mam tam mapy, dane wywiadowcze i pełno broni. Udaj się tam. Ale uważaj, pewnie się ciebie spodziewają. Dobrze, I udam dobrze. się. Nie boję się duchów. Bez odbioru. Leż. Leśniczego zabiłem. Leśniczy jeździł takim fajnym autem. Hej! Kto tam? Na pewno nie ja. Nikt. Typa babę zabili. O ty. Cię złupie. Zbuju. Na wóz z nim bandytom. Nieistotne. Trochę żałuję w sumie, że moje auto zostało tam na krzakach. Gdzie tym jeździć? Nie, a szkoda. Ej, no w sumie to jest taki Far Cry, powiem wam. Taki Far Cry snajperski. Ale ma to swoje zalety. Mi się nawet podoba. Aha, wykonaj szybką podróż do kryjówki. A to można tak? A, można. Będzie kopelat. No, Lydia! O, To za to kurestwo w Afganistanie. przepraszam. zrozumiałem. A może byś mi wreszcie wyjaśnił, co ja tu robię? Mam rozkaz zakłócić działania separatystów i zabić ich przywódców. I potrzebuję kogoś, kto zna ten teren. Jaja sobie kurwa robisz? Wyraziłam się jasno. Trochę. Nie będę już pracować dla twojego rządu. Tak, jasno, ale jest jeszcze coś. To Robert. Jest tutaj. Downey Robert? Junior? Robert! Wezwałeś mnie tu, żebym szukała z tobą Robert. duchów? Wiesz, że jestem poszukiwana w Gruzji, tak? Tak. Posłuchaj. W ostatnich tygodniach CIA, BND i Mossad trafiły w północnej Gruzji na kogoś podobnego do Roberta. To wszystko? Jezu, John! Przyjąłeś to zadanie, bo myślisz, że on tutaj jest? To mój brat, Lydia. Rodzina. I co ja mam do tego? Znasz ten region lepiej niż ktokolwiek inny. Jesteś świetnym żołnierzem. Wiem, że mogę ci ufać. To, co między nami No i zaszło ona w ma Afganistanie, wąsa. było dawno temu. Nie wiem, czy to cokolwiek jeszcze dla ciebie znaczy, ale przepraszam. Zachowałem się jak ja. Nie chciałem cię skrzywdzić. Ty beznadziejny, pojebany dupku. Dobra, No dzięki. pomogę znaleźć tego twojego braciszka. Odświeżę kontakty. Dam im znać, że wróciłam. To co, widzimy się, żołnierzu. No, kolejny dzień w raju. Naciuli do raju. Aż się zdyszałem przez tę rozmowę. Słyszeliście? Naciuli do raju. Ej, dostałem jakieś pieniądze za tą misję, czy to było robione w wolontariacie? Coś tam dostałem. Mogę sobie kupić za niedługo nowy super karabin, ale on jest gorszy.
Oznacza wrogów przez ściany i przeszkody? Podziękuję. No to w sumie nic nie potrzebuję. Czy jest opcja, żeby pokazać Lidii bydlaka? Obawiam się, że nie. Ja obrażeń nawet żadnych nie dostałem, mogę iść spoko spać. Znaczy, robić misję. Grabarze. Robimy. Gwiazda polarna, zgłoś się. A daj spokój, Lidia. Ty też. Na zewnątrz lekkość i słodkość, a wewnątrz totalna chujoza. No ale jesteś niezły zabijaka. Może właśnie tego nam trzeba. Bierzmy się do roboty. Thomas i Dawid Sidamonidze zaczęli jednoczyć grupy separatystów. Brutalne czystki etniczne zawsze ściągają prawdziwych bydlaków. Jest tam jednak gruziński ruch oporu, który zaczął szturchać separatystów. Sabotują, przeszkadzają im. Nie są silni, ale nie brak im zapału. Jak zyskamy zaufanie ruchu oporu? Dzięki misji humanitarnej. Cywile są porywani i prowadzeni na stary cmentarz, gdzie zabijają ich separatyści. Uratuj ich. Ruch oporu ma dane, które pomogą nam znaleźć Thomasa i Davida. Z przyjemnością. Auto się odrodziło. Uważaj tam na siebie. Ej, ale oni tak brzydko mówią w tej grze. Ja tego chyba na YouTube'a nie będę mógł dać. Ściągają bydlaków. A jednak. Boże, jakie to głupie. Ja szturcha separatystów. Mam atak. Ta gra jest niesamowicie interaktywna. Ej, a może to jest taka gra jak Choice Chamber, że wy piszecie na czacie, a to się dzieje w grze? Mi się to podoba. To jest takie nowe, takie świeże. To jest taki efekt wow. To jest takie całkiem nowe, odlotowe. Yes, bet to show. Oj, przepraszam. Call of Duty. Press F to pay respect. Jezu, żeby tylko czegoś takiego nie zrobili w tym nowym, bo to przecież cringe taki, że będę musiał po pokoju przejść się 2 razy. Źle pojechałem. Ej, to mi się tak trochę kojarzy z Half-Life'em, z tym dodatkiem, epizodem, bo tam też się tak jeździło i jakoś tak, nie wiem czemu. Bo też się jeździło, dlatego mi się kojarzy. I tam był fajny ten pies mechaniczny i te sztrajdery łaziły. Znajdź, zabij cel. A ja przeczytałem zabij zakładników. Press F to zik. O kurwa. Przepraszam, że tak brzydko mówię, ale mi się ten klimat tej gry taki wulgarny udziela. Press B to show bydlak. To jakiś monastyr. To jest kościół Zweli. Co to jest? Gruzini to są katolicy, tak jak Polacy? Stoi jakiś nie. Dajcie jakieś imię gruzińskie typowe. Grigori Saakaszwili. O. Sorka. Józef Stalin. A no tak.
A oni tam rozstrzeliwują tych zakładników, rozumiem. Nie no, to pozytywnie. Ej, ty. Jesteś cały? Ja? No. Chyba tak. Cel zlikwidowany. To on się nie mnie pytał jednak. To soreczka, kumplu. Czekajcie, bo on tam gdzieś... Znaleźć i zneutralizować wroga. Dobra, już się tak nie srajcie. Nic się nie stało. Otworzyć ogień! Ognia! Cholera. Chyba kopią tu własne groby. Nie mamy czasu do stracenia. Srają się, jakby ktoś umarł co najmniej. Spójrz, co znalazłeś. Perymetr naruszony. Mamy intruza. Ta czaszka taka bezwzględna. Nie tam żadne sentencje jak w Call of Duty, na przykład nie sztuka uciec, gdy w dupie sztuciec, Paulo Coelho, i no od razu czacha, nie żyjesz. Nie żyjesz. Nie żyjesz. Teraz to zrobię lepiej. Teraz najpierw zaszczelę tego. Dobra, czekaj, ty se tam stój. Bo ja tutaj mam robotę do zrobienia. Robotę do zrobienia. No, ma to sens. Gra w pojęciu Zawlecki przestaje być przyjacielem. Mi się bardzo podobały w Call of Duty te... Chyba kopią tu własne groby. Te mordy, te sentencje. Nie mamy czasu takie. do stracenia. Kurde, dwóch jednym strzałem bym musiał walnąć. A może tak. Nasz dostał! Kryć się! Ale kto sprzedał? Kto z dupy strzelił? Czemu wszyscy są łysi? No bo Dawać ogień zaporowy! w Gruzji jest taka moda. Zająć pozycje obronne! Oni rozstrzelają na tych zakładników. Czy on może przestać... Normalnie wyparowo! Normalnie wyparowałem! Nie wychylać się! Nie wyrychlać się. Ej, kto to gadał? To się zaczynam niepokoić.
Nie, ty jesteś dobry, czekaj. Straciłem cel z oczu! Gdzieś... Wroga! Ale ja jestem Sądziłem, dobry. że tak zginę. Wynoście się stąd. W pobliżu Widzę na nas cel. są żołnierze. Odbiór. To zbyt Dobra, Wytypujcie. zdejmij go. Czekajcie, ja muszę najpierw złupić ciała. A. I jak już taki fajny grób ułożyli, to ja bym go jakoś praktycznie wykorzystał. Co nie? Ja jestem człowiek praktyczny. No. Nie ma co. Bo to wiecie, taki grób wykopać to nie jest tak. Myślisz, że nadal tam jest? To już to mamy z dupy tak zwanej. Zgłoś się! A potem się powie, że mieli zastrzelić zakładników, ale Nikogo tu stwierdzili, nie ma. że nie mogą i sami się pozabijali. Proszę! Nie? Myślę, że to ma podstawy. Jak najbardziej. Ale tu mam kogoś totnąć jeszcze. O, witam cię, Aniu Lępianko. Co ty masz takie ładne przy tym? Co ty masz takie ładne przy niku? Cel zlikwidowany. To był ten cały Giorgio Borgio. Super ważny. Faktycznie wygląda na ważnego. Poszpanować. A od czego to takie jest? Zweryfikowany agent Unii Europejskiej. No to nieźle. To jest te takie partnerstwo, takie te inne? Te takie mniejsze? Twitchowe? Czy z czego to jest? Przytrzymaj, by Nie uwolnić sądziłem, że więźniów. tak zginę. Ej, a można go... Nie, chyba nie będę próbował. Zabijaj mnie. Teren czysty. Możecie stąd uciekać. Pracujesz dla Twitcha. Nigdy nie A ja zapomnę też nic, pracuję co dla czyniłem. Twitcha? Bo nie wiem. A, osoby, które mają partnera. Ej, to ja też coś takiego powinienem mieć. Chyba. Chyba tak. Ej, bo tu coś jest pokazane, że tu coś jest, jakiś... Złup. Fajnie, okradłem portfel martwej babki w dole. Jestem bohaterem prawdziwym. Dobrze się czuję. Taki niewinny by mi uwierzył. No ja tak w ogóle babom wierzę i właśnie to jest moja najgorsza cecha. Wierzę babom. Czekajcie, ja ucieknę. No i dobrze. Lidia! No. Lidia! Słyszysz mnie? Lydia! Jestem, John. Dobra robota. Co za gnój. Zażynają tu ludzi jak świnie. Dzięki tobie będą mogli walczyć dalej. No i trafiły nam się świetne dane wywiadowcze. Zyskaliśmy pomoc lwów z Rodki. Lwów? Ich przywódca Kobanem Sadze Oddać. wystawił nam Iwana Kruszczewa. To kolejny porucznik separatystów. Podstępny sadysta. Samo zło. Wiadomo coś o Tomasie i Dawicie? Wszystko w swoim czasie. Wiem, że pomoc Koby nam się przyda. To jeden z najlepszych przywódców ruchu oporu. Do tego jest przystojny. W nogach by nie spał. Tak? O tak. Więc przesuńmy dłonie w kierunku głowy węża. Według Koby znajdziesz Kruszczewa w blokach. Chodzi o jeden z tych budynków, co wygląda jak pierdel?
Tak, ale tu chodzi o budynki mieszkalne. Pierdel. Stare, rozpadające się i opuszczone. Patrz pod nogi. Uważaj na pułapki. Dzięki, chciałem... Daj sobie spokój. Nie chcę po prostu stracić tak zdolnego żołnierza. Dobra, rozumiem, cześć. Czekaj, John. Koba oferuje pomoc w szukaniu wskazówek na temat Roberta. Dobrze się spisałeś. Cześć. No dzięki. Dobra, ja tu sobie zakończę materiał na YouTube'a. Ja z tej gry nie będę całej serii nagrywał. Także nie będę wystawiał żadnej oceny ani nic takiego. Ja jestem dość pozytywnie zaskoczony. W sensie gra jest spoko. Gra jest spoko, mi się podoba. Także będę ją ogrywał dalej na streamach, a to tyle na YouTube'a. Także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na G2A, na streamy, Twitch TV Niklaus, na Facebooki i to była taka mała próbka tego, jak to wygląda.